أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله القاهر بقدرته الظاهر بعزته الغالب بقوته هو الأول ليس قبله شيء وهو الآخر ليس بعده شيء وهو الظاهر ليس فوقه شيء وهو الباطن ليس دونه شيء سبحانه ذل ثناؤه وتقدست أسماؤه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو الأول الذي لا بد له وهو الصمد الذي لا منازئ له وهو الغني الذي لا هازة له جبار السماوات والأرض لا رد لحكمه ولا معقب لكدائه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أيها المؤمنون عباد الله اتقوا الله عز وجل وأتوبوا إليه لعلكم تفلحون يقول الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ويقول تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله faqad faza fawzan azima. Wa ba'd. Mapuas na sanglit iban puji pamahasud si Maha Tinggi Allah. Salawat iban salam papanghuna tu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Pakalualga niya, pakasahabatan niya, iban pakatan miya makadsin pamandu niya. Hamahapon ini insyaallah subhanahu wa ta'ala kumuha kita ni pengajian hadis si Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan Abu Hurairah radhiyallahu an. Hadis ke riwayat Imam Nasai bandugaing parengkanya. In agi si Rasul sallallahu alaihi wasallam nagsabda siya igtanim khamsan qabla khams. Shababaka qabla haramik wa sihhataka qabla sakamik wa ginaka qabla fakarik wa faragaka qabla syugulik wa hayataka qabla mautik. In agi katu taniu si Rasul sallallahu alaihi wasallam hipasautil 5 perkala hadi pa dumagpakin 5 perkala. Panagnan nasabot niya kabata hadi pa dumagpakin kalaas. Inhi karua kakasai hadi pa dumagpakin kalamma. Inhi katu hawaktu kau aun alta kadaya hadi pa kau datungan sin kamiskin. Iban hawairun hinang hadatungan kau sin kabisihan mo. Salta inhi kalima nasabot niya
kabuhi mo hadi pa kau dagpakan sing kamatay. Doon na hadis ini 5 perkala hipasaut katu tanyo si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dungukan yu inkab tangan sinhambuk imam hawak tu siya naasu tungod bang mayta lando in pagmatuyo niya in pagzuhud niya ha dunya inagi niya imam ini Imam Hasanul Basri inagi niya 4 perkala hika isa alimtu anna amali la yakumu bihi ghairi fashtagaltu bih inagi niya hasabab keingatan kulong niya matantud intungod pagkakahinang ko amal ko wayroon makahinang kaniya buat malain ka na kura asabab yadto nagmatuyo ako naghinang sin kakahinang sabab keingatan ko wayroon makahinang sinammalini dugaing din kako inhi karwa siyabot niya alimtu anna rizki la yadhhabu ila ghairi fatma'anna qalbi inagi niya hawak tumanlong niya keingatan ko mattanto din rizki ko di makakatupado kaing tao asabab yadto natanto ko halom sin pangatayan ko dihil ko yung kahanungan halom sin pangatayan ko sababin rizki ko rin na makakatupataw do kaing in makawadain di pangadjian hikaisa niya in tiap-tiap syulakan ding katu tanyo inamal na to di mahinang sindo kaing suway kita ni magmatuyo halukay na to kirihil katu yariin kabata yariin kabuhi yariin kakasay yariin free time na to suway yaon sa utun katan sabab nakingatan na to intungod pa amal ibadat sin tiap-tiap syulakan wayrong makahinang duhaing daing kaniya salta nasabot daing doon hayni mapuwasin naghinang kau sabab nagammal ibadat kau hakatan tumtuma indijiki muri na makakatupataw dukaing amura way makakawa kaniya amura yung ginhabaran mo insumunoy na giniya wa alimtu anna allaha muttali'un alayya pastahyaitu inagi niya hawak tuman keingatan kin Allah subhanahu wa ta'ala keingatan ingkatan pakaradyaan ko wayron nakatatapok kaniya haununo nasimipug ako anu kabilahu ala ma'siyatin asabab yadto masipug ako pa Allah subhanahu wa ta'ala sin kikita niya ako kejazagahan niya ako keingatan niya ako inalupon ko siya sin pagmaksiat kaniya in maksud ini mabaya kita ni wansindi muida kita niyo magbalik pa Allah subhanahu wa ta'ala in tanda niya ba nga untaw mapatay ni naginato inna lillahi wa inna ilaihi rajiun in kita niyo papanjar sin Allah ta'ala magbalik da kita niyo pakarya sali inasil sin kita niyo asabab yadto inagi niya na masipug ako umalup pa Allah subhanahu wa ta'ala nagdara maksiat kaniya in sumuno siyabot niya wa alimtu anna al-mauta yantadhiruni fa'adadtu az-zada liliqa'i rabbih iban long niya kiingatan ko mattanto din kamatay nagtatagad ka ako asabab yadto nagsadya ako lutuanan amuin hipaglanggal ko in Allah subhanahu wa ta'ala in mga ini mga palanggungan na aga mga Islam biyaitaan kita niyo hi Imam Hasanul Basri hasupaya di tuod in pangatayan mo gumantong habun-ni-bunnihan dunya suway mo ingaton inupat parkala ini bangyaon mikit halom sin pikilan mo iban sin jantong mo inupat parkala sin kiyaingatan mo in amal ibadat mo wayron makahinang duhaing dengkay mo asabab yadto suway ka mag-ijtihad maghinang sin amal ini
Sabab wayron na makahinang dugaing ding kaniya. Hikarwa, ayaw ratud kau, hirihil mo in katan, kabuhi mo in kabata mo, in waktu mo katan, hapaglawangan sing kabuhianan. Sabab bang dimog, bang giyantong mo namat tu katan, sin mapuas kiingatan mo, in rijiki mo yan, di da makawa sin dugaing buat malengkan kay mura. Inhati ni minsan kau nagtipon alta, dunya ini katan, yaon na kayo yung katan, bulawan, pilak katan, di mura makaun, di mura mausal, bangyan bukon da para kayo. Sabab yato, suway in pangatayan mo, paunom mo yung kahanong, sabab in rijiki mo, di da makawa sindo kayong tao. Bukunin hati niya isabi ni, di nakaw, maglawag sabab, magusaha, magnapaka, sababin mga yan, amal. Biya na sinagi niya, amal mo, di makawasin dugaing. Inati niya, pag napaka mo, yung pagpakaon mo, ay yung pag napaka mo, pagpakaon mo, anak, asawa mo, inyan, ibadat. Bang kau ikhlas pa Allah subhanahu wa ta'ala, sabi niya, tuti mo na ikaw, sing kawajiban mo, hapamili mo. Insumunod na sabot niya, na mabaya kau iban sindi, kikita kau sin Allah Ta'ala, kaya jajagahan niya kau, kaya ingatan niya kau. Asabab yato nagi niya, suway kau masipog, umalup pa Allah Ta'ala, nagdara kau, sin lumi, doon nakapagmasyat, labi luwa na, lumi sin pangatayan, amo na yung pagsakuto pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini mga palanggungan na agama Islam, in hinapusan na sabot niya, sin kiingatan na tuing kita nyo kataan, manaikod din na dunya ini, dagpakan kita nyo sing kamatay, ipagbak, ibukon hat, amuin umurul kayo min kamatay sa bakon niya kau. Amuin kamatay paguyan niyo, pain na humulakikum. Ilanggal niyo, ipagbak niyo, misang kau pakain mayroon, kapaguyan mo, asabab yato'y naginiya, magsadya ako, sinlutuanan ko, umalup patuhan, Rabbul Alamin, na suwayray sa bihadto in kita nyo katan, hasupaya mas sautan na to in nasabot sin nabili, maparkala yadto, atin na magamal kita nyo sin, amal ibadat sin kita nyo, in amal ibadat yan mga maastay manghud, di yan matayma, hinggayon kay minto parkala. Hikaisa, suway sawasa in pag-iman mo. Suwayon kay min pamarat saya biya sinaparman sin Allah subhanahu wa ta'ala, man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min. Sabab yadto wayroon lang sin Allah subhanahu wa ta'ala maghinang din habang sa kausugan iwan sin kababayan maghinang sinamal salih sarta sin pagiman nila. Atin ni surut panagnaan bang kau mabaya matay may nang malibadat mo, suway kau masuway mabuntol im pagiman mo. Pagiman na mo na rukun iman unum, inyan subayan kahakaron mo, wayrong pagduarwa mo doon hayan, sabab amo yan in rukun sin iman. Ayaw kau magnaiksaksi ka wayrong mapatut pagtag-ipunan hakasabunalan, malengkan Allah, iban ayaw kau dumilimbang iban sakuto, haununo tiwayhuan sin amal ibadat mo. Hikaruan niya, mapuwasin kiingatan mo, mapuwasin piarat saya mo, subay mo siya paragbusun, haka-ikhlas. Inamal ibadat, bang siya wala mubtiunay, haka-ikhlas, bukon siya sawa sa hakarna sinallahu subhanahu wa ta'ala, di dayantay maun sinallahu subhanahu wa ta'ala. Inagi niya, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Wayro nang dakin Allah subhanahu wa ta'ala, haununu tibayon sinamar ibadat, buat malengkan suway siya sawasa, dahin habigi jantong sing kita niya. Hatian niya suway siya, ikhlas, pagtunay sinununo na amal ibadat. Inhikatu niya, bang kau mawaya matay may namal ibadat mo, sa mataw-taw magpangasubo, biyari masiguro ko, in sambayang ko, in pagpuasa ko, in paghadji ko, in katan ibadat ko, matay ma. Tupar kala ini bang wala mo narugtol, sigurado matay ma. Muna-muna mabuntulin pag-iman mo. Tiyunay mo inibadat, kaya ikhlas. Hikatu niya, ayaw kau magparagbos sinununo, tibayhuan sinamal ibadat, buat malingkan subay mo siya palabayon hasara sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أيها المؤمنون عباد الله اتقوا الله عز وجل وأتوبوا إليه لعلكم تفلحون. Mga beriman, kauluan sin Allah subhanahu wa ta'ala, subay na ito patauron yung pagpuji pa Allah subhanahu wa ta'ala. Patauron na ito yung pagpamung subhanallah, alhamdulillah. In mga ini, hasupaya mabiyaksa indila sing kita niyo. Magzikir pa Tuhan. So, in zikira mo na yan, in dumihil kaanungan, alam sim pangatayan mo. Pataura. Sumuno niya in pag-istigfar. Pag-istigfar, mataw din ka ito, giyagaan na to. Sa ibadat yan dakula. In tanda niya, bang mawatbat sinhambuk sadya tao, madarang kinipagsabot, sibudahan na sihat, ato ka na khutba. In panghu sinistigfar, bang mumyun na kun halom sin pangatayan mo, makaruha rabat baton. In ang karum makaminsan, nang kadlaw makaminsan. Bang mo biat bat yaun, bias sa mumyun na kun mo halom sin pangatayan mo. Sindum, iabutan kau sin kamatay, hawala pa, similakin mata suga, in ikaw tau surga. Nabi alaihi salatu wassalamin na maita. In hadis sa Muslim, sahih, authentic in hadis. Bang mubiyas sa sinadlaw, miyun nakon mo alam sin pangatayan mo, iabutan kau sin kamatay, hawala pa si madlupin matasukay ni kau tau surga. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Panghu sin istighfar. Misan sa jin istighfar makatu imian kau astaghfirullahal azim alladhi wal hayyul qayyum wa atubu ilai salasa marrat, makatu sadja gufira lahu walau farra min adh-dhahab. Inagisin Nabi alaihi salatu wassalam, hisiyusin piyamung niya, in astaghfirullahal azim alladhi wal hayyul qayyum wa atubu ilai, makatu ampununin pardusannya, minsan pa in pardusannya miyakoy siya pag atubangan di bansin satro. Inambuk riwayat, minsan pa imabot indusa niya biasin bukal laun. Kita niyo ba? Ito simple na yung mga yan. Sabang nyo biyaksa. Sabab tumtuman nyo, in nabi na mayta, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, palyakul khairan aw liyasmut. Inagi niya, isisyo na marat sa Allah subhanahu wa ta'ala, ibanadlaw mahuli, mamung siya sin pamung marayaw, bang wero na ikapamung niya, malingkat pa ni mundong siya. Na, bang muliwak sin zikir, in punto kan sin zikir, amo na in la ilaha illallah. Amo na yan. Pia taud mo in la ilaha illallah, bang kau nabiyaksa, doon ang pakaumiyatay, jackpot na kau. May takaw mo kung jackpot, in nabi, namin, hatausong na mapatay. May tamahal kain pagtulkin kat. Duway nga dyan pagpaham tari. Labi luba na rin kato, ahula na to, habang sana to. Duway yung pagpaham sin pagtulkin. In nabi alayhi salatu wasalam na mayta, lakkinu mautakum bila ilaha illallah, fa innahu man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah. Inagi si Rasul sallallahu alaihi wasallam, turkinan niyo in tausong mapatay. Sabab hisiyu-siyu in hinapusan sin kabtangan niya, la ilaha illallah dakhala al-jannah, makasud siya surga. Bukon biya ita patay na, tausong mapatay. Kaya bangin tao, patay na ang pamubayta ba't makahinang pa siya? Mataw rin marugtol mo, in hadis na may ita, idha mata ibnu Adam, in kata'amalu kullu illa min salas. Apabila mapatay na ng kapwa Adam, bugto rin ang malibadat niya. Malingkan tu perkala, ika-isa, ilmun yun tafa'u bihi, ilmu niya nagmumfaat, hikarwa, sadakatun zariyah, in nagpatindog siya masjid, mga naginang siya daan para public,
Hinang sa market, tubig, uno na, para ha public, para ha mahadya na. Inyan, sadakatun zariya. Magmumpaat ka niya, minsan siya, niya matay na. Ikatu, wala dun sali, yad ula. Iwan anak niya marayaw, manginduahi ka niya. Na, tauhat na bang patay na, way na. Patbog tunay katanamal niya. Ang kandayat tulong ya Hasanul Basri, hawak tuman kiingatan ko, inamal ko, mayroong makahinang dugaing daing kaniya, subayra ako, naghinang ako. Nagamal na ako. Sa baboy makahinang dugaing daing kaniya. Amuyad to mga maastay manghud. Hangkad dayat to yung nabi namin, kato usalon na to, indila na to, kabtangan marayaw, bukon, kabtangan, mahon, may nang sabab, may nang pitna, hamahadya na, mahilo, intao, hakauman. Amuyad to insuway na to pagtuyuan, biasin na sabot na kaina, patawro mo yung la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Labi luwa na adlaw ni Jumaat, patawra yung pagsalawat mo pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yung tandaan niya din ang mga sa ikot-ikot na manusia, masabutin ngan sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di siya magsalawat. May tain mga magkhutba, magsabot alaihi salatu wassalam, sallallahu alaihi wasallam. Sabab lamod yadto din ang mga bang masabutin niya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subay ko magsalawat. Ini kalakihan sing kita niyo, dumiban sin adlaw na to. Biya sin mataud san karayawan, magkahinang na to. Sa aun waktu, pagpasaran na to, tumtuman niyo, indila ini way bukog. Sumakawa manjari mapabutas niya, in mahadjana, manjari majuljana in kauman, manjari makapagbutas in tau magkasiiban maglasa, hasabab sadya sing kabtangan, lawi ingi niya lason rin na poison amin pinakamakusog na. Amo na indila. Kanda subay na to usalon siya, hamarayaw, usalon na to siya kabtangan, amo hindi hikadawhat na to astul ibandukal sin mahasud si mahating ya Allah, mangindu akta ni pa Allah subhanahu wa ta'ala, bang mayan in kita ni murah-murahan, halahum kasay iban kusug hapag ibadatan pa Allah subhanahu wa ta'ala, ban magkita kita niyo halahum sin surga, iban sin Nabi Matu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala rabbukum uduni astajib lakum amin ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi bainana wa bainahum bil khairat ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunubi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa mashayikhina wa man haqqun alaina ya rabbal alamin. اللهم اغفر لمن بنى هذا المسجد يا رب العالمين واجعل في ميزان حسناتهم يوم القيامة يا رب العالمين ومن حفظه كذلك يا أكرم الأكرمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم انصر الإخواننا المجاهدين في سبيلك في كل مكان وخاصة في غزة يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله
ومن أحسن